Ense y'obuntulia enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yokurwa ya marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito to make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So nakito kero montachi obisi to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bwomogusi. Yabana omwancho morigere bwita seni kyandizi TV so ganda tukubwatia omurubiro wensakya emami ya rero ase etore sense media eyobo chenungu kwalegere nkigima oyoro igoire TV yao inomoro wensakya ime yandizi TV nabo bwansu obwo mugusi na nigori tukoria rero tuguchitwa kwanira igoro yobo chenu igose afya yaito ase chinchira chonsi ase litukoria rero twalentire omogeni oito kigima oyogo tumanya owosogo chikotumanya amange igoro oyoburuire ebwe kansa yorobere ase abasubati kolende chikomanya gochimotwe gose nacho totebianga kansa ye na basubati boka gochi yari rakirende ntomaite nga kansa yorobere anene ge gochi yari abasubati omwancho morigereria aikenegeta seni Kyandizi TV nabo bwansu bomugusi kotenga bono karibu kigima ikaranso ike tonyoro bosemia nabo igoto egwo bomanyi wisaine igoro yendo ari yeiga ya kansa kolengana no tukiwa koriwe asinsiete ya Kenya nigo kansa ere namba 3 ase ogoita amagima y'abantu asasu kwira amagima y'abantu igo no borire bubwato mu chando omonene ase ensengima nabo igo asinsiete ya Kenya manyimbara amanya ekirenge kenene gose eriogo rigiya ari okorwa ari kansa lakini rende amarwire na mango kwaigwa ekere kwa amanyirwe mapema ayonsi nto chikumanyirwa ano mumanyo itugo somanya gitari oito oyogo chikotwerera aonsi na amange igoro yendwari ya kansa nigongo chikomwari bagari nyare go tweresera engere ningo ekera nonche tarante irieta ndeta atumanya tumanya nenga ere ningo na litoko gamba na togwaka egambo esenchererengi igo tobasokuska enyene Ndizi TV bwasumogusi igo bono kanya kubwate ibori rindigoro ya endwari ya kansa ebeke tayari kunya kobeke SMS yange eriyo nyale kuboria kale eiga studio ri nyale kuiraneria asenchira ayaben karibu kagima omogene biyamano murali asante sana ebona bwo tumanyaye ningo ngayikwa rukoru gocha biyamano asa Marieta gonkoro kwa Josephine Ongeri igonde enas ngokore merimo asekisi teaching and referral hospital as a department ya mangana cancer
Okay, umancho murikire kwa mumanyire bono omogeni itunga agakuru asenye gitari itenene ya Kisii Teaching and Referral Hospital yugutuka gaigaso mochi obosongo gose county ya Kisii igumancho murikire bono kwa mumanyire ngonyo tonere igoto kumoroka nganere omonasi akurukunga Josephine Ongeri oyuko origereria anenase ensemeri ya marwaire a cancer bono nacho koterete atumobori ositoka ndeye masema wika asa maswali gose ase egambo yitu kuri arero iguru yendwari ya cancer atwereserenga cancer ngentuki onas watebire aino gukora mangana cancer cancer maru yando turi gochikwanya ko bwatana naro mono maru irande ni kubwatana ndi nare kyagere initially na train tibune nas general nas maru irons lakini bono nka ndege tambukiro nkaenda nga specialize asa mangana cancer but rendo bomanyina maru irande still no bwate okay bono endwari ya cancer imburu ire kyobo mete bantu bande anene no maita banta bagochi gusima igaiga bande mbambwati bumanyi bonde ngaki cancer yemburu ire kyobo mbe amon cancer maru amatuka mange actually yabeire kuna korengerere gubuna no borogi na sengenjo ya mangana yo kuna korengerere nga no borogi rusuno muntu kuramirite usino kuragererwa yagera abantu banga kubwata cinjira cingiya cyugucia kuriyo burwenya mapema no inu butukibwa mapema cancer muna yorobere muna cancer inde yonsi igere egegocha ekere cells chirchio mobere chisera metise gusins chisera ke usinere ko chisera chio mobere ngo nchibwate enjera chirosiri nenjera chikomenya aso mobere kawaida normal cell esera ya kawaida igeko borora so mobere ematuko na tebetana indi round ili ematuko 120 days ekara ya kore 120 days igeko ekwanda wegento tokuruka natural death egokwa naturally kyara igo ya gotiri cell chinde chinga chia koraki chinyi chia iburu lakini akero bono bwate eseri bwa ere marite tokonyete abagere marite teri nomo na chichi chiguchi chiabe chia cancer bono chiro chekere chikira matukari asibwenete gokwira nchiri gukwa echiko gendera ko bamoyo nekere chia genderere ko bamoyo chia mana koiburana abnormally eseli ere nomo nebwate pattern yo koibura totebe kere eseli ere yem egosuke getambukiro gya kabere ekwebagana eruibere yebagana eruinye ko ende pattern nero but ekere eseli ya cancer takwa ya tigaira so mubiri bonero tebwate pattern ige koiburana abnormally bwango without pattern kwanyoranga asenjireyo wonu asigeta soire kubimba ekiara chi cells chia cancer chiabeire chinyinge wetani matitakeire asekimokeria alias chiiburana evil okay bono ase enseme anene to kwanda igoro eyo cancer yorobere eyega era saba subati anene sana ntoto idukorigereria cancer chinde mono kyagera ko bayebiro tiatore arigeri kegima cancer yega yorobere ki cancer yorobere gocha paka yaika nero na begocha buna cancer lion sia sumobiri so ege ko bankeringa bone gutokanga ase kimeke gekuru korobere esereria yatakiri gukweta kwete yachakire kuiburana yachakire komenta kana bwango kwanyoranga oroberu rugwa chakire koba abnomo ndori muna rugwenete koba igo egenta kemo giguchukoro kinga kwarwarire orobere rwao uruguchaka robo oronene tutaragenda ase egento gyakogera gonta gitikora kwaniranga inki gyakoreta biyamon inki yakoreta kansi kansi egento gekoketa nkeri ndoriko geaze shit directly nga totebe muna bono otebe nga ese korome okonyora rabies embwe koroma kwanyora malaria so cancer terigo cancer igebwate bintu tokorokanga predisposing factors
asali yeye na beko badomanti emyaka emingi sana asumu biru emyaka emingi erororo lakini eraire lakini kogocha guikase otware chifactor gete chikonye favor ebinto bikonye segeta ige kubuka yabe cancer sasa so ebinto togotwara ase cancer mbiri tokorokanga ebinto bigo segeta omonto arware cancer lakini tari ebinto bikoreta bone umbwera ko onyore cancer onyore malaria so ekenta kamo ke ebinto biri bigo segeta gender kobo musubati is a risk factor negenta kamo bigo segeta kiagera igo kero musubati mbra nabwa torobere na inde nambe nene y'abantu bakurwara breast cancer n'abasubati so gender igo twatebanga abasubati igo bare asobore babo nene abasacha ikyagire nambe nene ire asabasubati kubwa asabasacha igo nkorire no nabasacha yes cancer nkorire bakabasacha lakini bono enambe nene igire asabasubati igo lakini ekingeri goteba ng'abasacha baumbi ekiagera ng'abarabuna abake nonya barabake bakonyirwara lakini ekere bayirwarire eyabo nainde kubaira chimbiro bwango kubwabasubati so twensi abasacha n'abakungu twensi ntotekeire koba macho igo kwanyoranga okoba omusubati is a risk factor nigente ekemo kirasoboreba ugukobeka onyore cancer egento gya kabere negento tokurukanga inactivity ogotaba active ogotaba muntu ogokora ebintu bwango mukarakari otari active umaita kero uri active okore gas tobo muntu ikaranse obugima bwo ikaranse iga gose no muntu amareri obwate nyumba wamutote muntu wekarakari iga muntu okora ebintu iga ganagaria lero yu ubona kero otarigo oro muntu chingaki chao chinyingo ikaranse to kuna twaerereterio kuna kwaererigwa gugutaka kwende sabari negari orangerie taxi eche kuikurugisie nandi kwiranio gose pigipigi echi chiacha ekero oro muntu amenye to bugima bunga bunobwo naye nora asobore bekiagera amaguta agoichorera naso umubiri na maguta ayu ase amaguta aramange no cancer cells change ko thrive chiko ibolerana bwangu igo omuntu atakirabe omuntu kuna gwikarakari yagera amanyinga minyokania ase omubere kwagira mora kwa sambe bitinya bike omubere oguswe bitinya bya iranansi egento kende ne gya gatatu no chindahera tokori nabo chigo tobeka asoboreba gwakonyora breast cancer ikiagera na tebirenga na tekire gotebanga ama fats ebitinye ebinge so nkonyora ore na chindahera chito tokorosi tokukarangira maguta mange ikiagera nto yabwate so amaguta aria ekara tokuria amafuta aria mange aenda aichorera naso omubire bono igatubeke twamana koba obese igo obesity terindia obesity nabo changia cancer kiagerwa omubire oichiranete n'amafuta egento kende gekutobeka ase risk factor na no chinga kichiri cheito chio guchirochi buna baswati omwana ogochaka gochiroche karo moke ase emyaka 12 oyu nara asobore basobogima bwaye buchibusyo na bukara atware breast cancer no monina ogochiroche paka aitani emyaka 50 aitani emyaka 55 chinga kinchire ntobekire gati ya 55 kawaida omongina abwene tukobonga otigire gochiroche tiganda manyo mwanju murigeria mwanju muri gochiroche tobugana okogenda matari nyabikondo roche na kubucha amache yaya ogochiroche na matukari eyo mosubati iyo motienyi awochakera omotienyi ngakeri amosubati kero motienyi omosubati amatuko narari agochi urende bunere emebere
igo mwancho murigereria ogochiro chena ko kubono ase emonuonde kiro motara bwate na ki akonyeruka gosikira abantu babwate enjera bakoruka amatukayo yo motenyi ase omosubati tegenderere so ekero mongina nera etanirie miaka eri 55 baada kuna gochiroche nabo konyora nera igo nara asoboreba gochikonyora breast cancer igo miaka nere bekire abantu gotinene kawaida abasubati gochaka emiaka 45 abandi nabo konyora onachire so gochaka emiaka 45 oyo konyora pia takeiri goika 55 uyu no yogenda atambi lakini gokonyora wetaniria gwaetaniria abo gochibusio nora asoboreba bonene gokonyora breast cancer ora tigale ndaro mapema okotiga mapema nkoraba korasa abantu bandi nko bakora sengenjo ebintu tokoroka hormones in the body otware genda tokoroka hormone imbalance nabo gotiga mapema obutari oburwaire gosonya ororo reri rwaino nabo rurigo oro kuna cha mapema nabo gotiga mapema obutari burwaire gose nkonyora mariogo gete gosonya ora baswati buna bari bagocha bakorerwa operation barusibu lirara mori bari na barabungutika bari mapema kyaera bano lirara mori ndiyo no amangana yo uchiru chako chakira so abungu nabo bagotiga mapema kubwatekananga ngakiki akoreru no ino operation ye na mariogo nari na tebiro nyo mariogo narura nyoro muntu akonyu anache chinga kichiri mapema ihibo okay egento kende ekere otariko konyora abana utana konyora mwana pi gose ochiko chaka konyorera omwana kore emiaka 30 gochiruguru na dio gochikonyora omwana wo mutangani naye nora asobore babonene gochikotwara breast cancer lakini taringa ni lazima igo tokonya korra ebintu biri bigotobeka bigotobeka asobore ba gochikonyora breast cancer egento kende nekero omonto bwe family yao asa gotoka na arwarete breast cancer bona basubati mura ase mochi family eju no roreri orumwensi mubwanete ko bamacho ekiagera muri na inu asoboreba ekiagera burwiro bwa breast cancer nkogenda bure in families kubwati bure roreri igo bono nabo konye babo mino gose babo mino rwarite nabo rachikori omwana mochikorore nabo no ino enyumba ya mamura atwara abasubati babiri mwezi murware breast cancer ekiagera muri in the same place sengenjo ya genes ebintu mbire tokuruka genes in the body so ekere bono okurigereria mangana yo roreria igongo muntu oyo mase family ekera bwate breast cancer abasubati bo roreria obo nabo babwendete ko bamachi kiagera nabo baranyore breast cancer egento kende no gotumeka ebintu tokuruka contraceptive pills chintatere chiga cha family planning na mario wande abwate akuruku hormone therapy ekero monta agutumeka especially pills ye chiga cha family planning achitumeka matuka matambe omoerio na bucha konyoranga na ara asureba bucha konyora breast cancer okay ekero goteba igoro ya chiga contraceptive pills chionse omenete gosenchire chitariko korenta bo kong'oboiga mario gando stokonyugo chiomubire abwate hormones nabara akubeka omuntu asoboreba ama riogandonsi gose ayegometekera goteba contraceptive omete nabononya nechisindani chiri bakwana omonto kwanda kwabe chibwate hormones sindani chintatere chiri bakomera ebintu bakobekerwa ina saba subati ebi amaboko lakini ebi bitokobekerwa kurwa senjera yo roiboro kerinke bwati kende kebunke bwati any hormone kerinke bwati go nonya nanse oroiboro lindo liko kanse yo roiboro yaya nkebwati kiara nkebwati kende gyonse kere ye karoro ge gutanga ebintu biri bikorwa somo gakambi bigenda ase uterus kia bisaliriga igabo okay asante okay bono twikira abwase contraceptive eyende nereri arafu tarasuka gochimotu ase gajo ko inherit ko se yokonyora kurwa saba ibori bawo kanyo mosacha ese moyo korwa abaibori bo mosacha oyo mwana abwate cancer abana babanyorire
no bacho gotwara gose kubwatinga konye ne side yo moibori gose side ya tatu moibori tatu mwaba mama mwabo omwete kero kwiboiru ayo obwate ogosanga ensemo yo ya mama nensemo ya tata so aba baiboru korwa sai baiboru ya baba babiri esa gotoka family enda ase chibere nere yabwate intu abatoiboru gatiga iga ntura soboreba ekyaera ntubwate jeans cha tata na cha mama okay so nabo tora soboreba either way esa ko bansa ba mama babwate nabo still ye kombwate esa ko bansa ba tata babwate still nabo ge kombwate ibo okay usege kubwate getume generation yaito kegenda sabana baito kusigana no nasaba abana babana baitu yes okay kegima kigimo mancho morigeria ndenge ya ngo geto kwesemi abo igo kwimanya kegima ni gotore asense meri to kumanyanga ki nkige korenta kanse yiga usingige go segeta mono kanse yorobera gotora asi emebere yaito okunywa amaru nare risk factor alcohol yeso bo munu wekenya molero alcohol igo nga abantu bakunywa amaru na barabu bamanyanga mbarasubure bagwo konyora breast cancer igo toigwete bona abasacha bachire mawe kara abasacha na barabu kunywa barama no nyamba kwa simanga naye nabaswati kunywa barama igo yatobeka twensi amonga twensi abasacha kumba kungu onye go kunywa amaru no rasubure bagwo konyora breast cancer ne gento kende ke kogera oborero bwatora asomobere gento kende ge kogera asega tibi kwate be gento kende ge kogera oborero bwacha ogusibwatora ase emebere gento kende ntate bankeligia ge esa gotoka kwarwarete orobera oromo andi nande nore no buri babukuru nabura rwaro rubonronde ngo kare kwarwarira oromo to basa korengi ngabono kunarwari to runga rwarigu bono mbuyande na inde kana go check n'ururunde ndire na inde n'ururunde rukurwara sendi lo konyora umuntu rwarete cyonsirimu chikurwarira cyonsi biririmu ibo okay asante ke mumwanchu muriga bweta sene Kyandizi TV ni gotore no mugeni to ogorkanere Josephine ongeri kuru anya gitari ya KTRH oyogere to gotwa basemi igoroje endwari ya kansa se kansa yorobere ewe ekoriane na asaba subati kolende bunali tukoria lero twamanyi gonga ngononya na basacha nko banyorere endwari iga igondenge umorari ominto Brighton amono producer Joshua amwanyore kwemanyera amaboli gose moirane liguri boli dimo ali ari kubachandanga ngabasacha barabulende mbale asaba ikoro yokonyara endwali ya kansa bono monyagitale tengati yabasacha nomba nabo nabe ekocha ase ore ne batori musubati kaukolende ase ebintu biri to aligere iri gose bintu biri monyagitale akwaneire ego ebine nego bire ase abasubati anene igoro yokonyora abana yo yamangana yali yo gotumeka ebintu biri gotanga oroiboro nabo igo ase amatukali yo musubati yo motienyi ine bintu bikorenda bigosibiringetane n'abasubati nabo igo chindagira cyo shinkira umuntu abasacha nkori bare amafuta chindagira kwisi abasacha bande mbali kori bokima nabukale bakaliro bokima nabo bakonya bakarangira nonye ne chips ekiga bakoroka chips gabali onyora abintu bine bimbi bwata amafuta mangi ose bakarangira none chindagira kibwata amafuta mangi nabo igango nyubale amaru negati yebiri biko gesegeta eborero boga bwacha ase omubere igobono mwanchu muri ande kwamanyire ngabona iga onde bwensi ose monto onde bwensi bakonyora kanse giga ebo musacha ebo omukungu nebiga nebintu bitwaligereri chindagira igoro yogochiroshe nabo igo ekere gwikire myaka eri bakoroka menopause menopause na nko bwatiere ngakonyo kugwika menopause ande kwagendera gochiroche nabunore ase akongu osenora ase abeyo konyora endwari ya kansa yorobere igo mwanchu muri genda gotume SMS yao konyo kubwati boli rinde eryo nyare koirane riwo no munyakitari ito orase studio yeito emambi yabono tugoska motwe abono twanyorire eyigane bintu biri bikogera kanse yacha ase omubere pona kiora kurumanya ngabono kanse yachire biya manumurari kumanyanga kanse yachire goika abantu tole macho sana esa ini entangani yo kumanyanga kwarware breast cancer nekero okonyoranga orobero oromorwasoire gukina kuburundi ekyaera ntumaite nkukina tole nechimbere chiakina twika asigete
chiatenena bono chiatiga gukina so osakonyora ng'a for some time kwabeire buya ne chimbere chiao nchire ng'anaine and omae gocha goikasa gete na indo nyora orobera oromo rwa soire konene watigiro rundi eyuteri signing ya otagitoga ende nyagitari egero orengwe otebigu ng'a inki orobere mbuya rori gosirwa rwarire egento kende orobere nabo engosi eye gochencha ekala nabo rinde oranyore ekobarira mono kuburu urundi ngosi yorobere ruri rwarire ebarire mono kuburu rundi ruri buya gose etie bintu bune emekiga chiriya no ndi mutu gwati emekiria gutenena osa konyora ngorobere rwa oromo rwa etirie emeki kabire yugo igo orobere urundo ribia etagitoga ende nyagitari elindo ochungusu omanyunga mochando noro gose ngikiagere emeki yatenena igo egento kende ochiko okukunorobere onyore ekegomi kerime ekegomi ekina indanene akere keguchaka nkeri kwatia nkeri koruma nekina kigeko geruma ite twarwara twacha kumanywa kare twachirare kera ntokanarete tabinga gintu getari gokoruma gikera abwa so mubire ayukirete gotenga ati bono ekero gwacha kirwa breast cancer okegomi keri keko baso mubire nkesorobere nkeri gwatia nkeri koruma nabo gogekunaiga nabo gokeigunge kegomi nkera akonye getaiyo kogetanduma kwa kiumbi kwagenda lakini ekegomi keri wacha kwanyora kuna gukina kiri nonyage kuna gukina nanda abange bado nturi kogoseka kiagera ngera atwatia etuganyite kage twate tumaye kwenda kuria oburwari digo ekegomi na kerokyo negente kamagu kwina orobere rwarwari egento kende nkeringa nabora nyore engongero yao egoswa goetia amanyinga guse amaje onye n'umuntu utana kogonki umanyete ntumayete n'umuntu utana kogonki bitaraisi amacha iteke kurwase asengongero lakini oyo gongiri ubataka igana bokonyora amacha kuru no kwa gongeti kare usama bere no watiga kogonki bwangu so enchinga kinchire totally we expecting amacha yuite kama ange kuru lakini kwanyora ngose kunora bere rwao amacha yuitekire guse amanyinga kurwa asengongero ibiteri signing ya nutakire kuribya ubugweni goserinde onyore ochikurigereria orobere rwao onyore indo bimbete na inde rubwate ebitonotono iga yani noroche bune enchererie litunda lisaborie litunda lororo ubontu buribongo bongurungurunguru orobere rwao ochikurigereria onyore rwabeire igo ururonde oseronge ebinyumba totebe nebinyumba rende lakini buya engosi erie litunda basi etokorioka orange peel appearance orange peel appearance gokorore sign eyo asorobere rwao ngorobere uru ndori buya rwarwarire gose origereria ngongero onyore gekurwa gebwate bintu buna magocho ugase ngongero ingosi eye mwamwira ase ngongero kurunse onyore bwate bintu binga buna magocho iga bikona gwiteka naro ekyo eyuteri signing ya ero notakeire ogende origereri gwe gose onyore enkongero yao yachakire kurimera guchime konye kuyana guchime ekuyana guchime konye etenene buya bono nyore ikarikona goke it means obobimbu boli bwarenge mekegomikeri kianeneire bono yachakire kumira ngekuirania engongero maiga akira ukurigiri gwakwanira ase engongero kwirana maiga ekira ukurigiri aba subati bari banyorira abana gocha batige bekira asigete batigire andanke ngorigikire kuirana maiga anchira gete iga inaki bara kore manya bona yenero kansa gose yani inki ekere kuirana maiga ngoso abariko ya ngose ekwirana nkole maega kwirana nkole maega kworoki engongero yao ntubwate chingongero type chinyingi ntubwate engongero iriete nine sogete bono nyengongero yao kiriete nine sogete alafu litukeri monyore yasoire gokea yasoire koba flat norobere nkuna kunene arure baite engongero te kwirana imonyoro bere rure de normal size
igong ebinto ebi bibere goika obirigereri orobere rwamente akenire in size na engongero yasoire gokea nkogendere mune yekorimera. Number 2 ntobwata abantu babwate egento tokoroka flat nipples chingongero chiabo chirimerete inga nonya nekera gochikogonkia omwana goika araye sigiki egerete nene enyare gosasa omonu bwa omwana eyu nero lakini nainde ekera kwarwarire cancer bono ekorimera mono. Okay. Ekurimera mono kubwa kawaida. Ekyara no manyete engongero ya kawaida bunere. So ekere gochaka koba enjere etabwenereti egochukoro kinga buya mburia goikoro le tabauti enene ekyara no ena so kubwata bono egero chikonyesigiki chigotene no mwana abeke mono. Teyo. Okay, igumancho murigana no gento kwemanya na wasemya igoro ibone imanyirerio tora sensemo yibimanyirerio ntwarigaria ebintu bibikogera kansa gusibigo sigeta kansa ya chasemebere twarura abantu ikira sensemo yibimanyirerio aso orochinga konye korochinga anda kyorberwa rwasire konene enjire taringia ekigomi ngoswa kereko cha gusegwa kero gukuna ekigomi kiga uko iwe kigomi ketari gukoroma lakini gukorigereria ekere abana banyaruka ekere bono barabake ose bataranyora timba de bomanyo boise ne timetekera bataranyora abana gusinekera yani rende ekigomi kiri kucha kyabero nkiumye kikekera kwanyorira omwana ngocha kire kyaira no mete nario montana mainga ki ya ekigomi kiga ikene gya kawaida nekene gya kansa ambiamana enjireri orobere rwo munyaruko utaranyora mwana agongie rokoba ne tofauti nekigomi gya kansa na aba no munyaruko uyu utaragongira kini urwarire kansa ekigomi gya kansa gekoba etofauti ekiagera ekigomi gya kansa gekoba kando gekoba kando nabo kere wasoro bere ruriro tana kogonku lakini ekero ogwe kunaiga nabo koigwe sande gare continuous ebitinye biga ebibwataine kogenda lakini ekigomi eke gya kansa igo gokeigukera saamo kere kando gioka nabo gokeiunga eke gichakireta gigaetaiga ekikiriga nkoba kere tofauti bona ikobona ase omonyaruko oyo otaranyora omwana aiga bikoba bibere bono aso munyaruko uyu taranyora omwana igo agotwara orobere rwa kawaida ruri rwomete pase ngenjije ebitinya biri bitana kogonkwa no kegomieke gya kansa bono gekobororo lakini nabo gokeigu nabo no enera agotofautisha ngocha bari batebanga egento ngire nyugwete kibimbe getari buya na inde no robere rwane rwabeire tofauti buna konyerutari ngomanya bari. Okay, kabisa kigomwa mwancho muri gandangeti kwa baire gokwimanya bona asa abanyaruka bari natwate babwa emambya ngaki abanyaruka bari gereriwe mono amangana naraya amangana arato bantu kubatebe ngaki ebigomi ebiga ekera kyachire omonya gitari tenda ko nacha ndaboriga ebigomi ebekera kote omorigereria nsamo kigekobera mete nabo kirache igura atebe ya kansa monya gita atebe te igura gusimata nsemo kiri o kumanya ngakera kyachire kokokorio osegwo kobe inero kansa nabo gego chance mende yonsi yorobere igone nsemende yonsi yorobere nabo kirache igura kuchientigati angene entigati gosego chase kuba goseke bensa gochase kuba gosego chiense mo ye chimbar moino goseke bera asengonkero gatia ubuge kuna iga asengonkero wakegwero ngocha kiri kyasuka Kaya, ikeli gusuka. Ikono aria sikia chake no gekobera gatatiga gekuna kugaria. Nkeli gento gegutara otebe ngonye gia chake tugusenkuru gekubama bono handi ngakiendo chonyore giatigeire na ndo chigo kingira mono. Ya aria sikia chake no gekobera gatatiga gekuna kugaria. Nabo gekugaria igo omweri oyo nyore ekero gucha gutabuko nyore kiarire gusino robero rugima gose kiarire nusu yorobere kiagarire iga ekere nusu yorobere bo. Igo mwancho morigiria kwa manyire nga ekegomye kiga ni abukiwo cha ansemende yonsi nandi nabo kunyara kumanya nga ekene kigomi kyabo tambe nekene kigomi egeke igo nabo ogotema gosemia abana bari abanyoroka barase chinkaki andake kera kwa igure kigomi kiga
bakwana bwango mbatenga ya ne kigomi kyabo tambe ekyagera mo igure nga abana banyaruka bataragonke bose bataranyora abana abagonke nabo bakonyora babwate kigomi kyabo tambe ekire ebitinya neke kende bono kende wali ya kansa yora bere iyaturira asibale igumancho murigerere abo bono twamanyire nga nabo tokonyara kwetanga gusina bwo konyara ko kumanya ametekere kwamanyire mapema nabo tokumyo kasi muri motokonye ibona kabisa igo mwanchu muri gerengene gutuma libori dia ori ndio sigose go changi oraganiko ngane ndio suraganiko twara no mo negitario ito onyare ko kumanya boikirano igoro ye kansa yorobere ase ensemeiga yaba subati nabo igo ase ensemo yaba sacha umeta abukara basacha mba abandi mbali batenga lero ne topic yaba subati kansa yorobere mwigwere rinwe kabanyane ngaki tiagusuka maega kansa yene yakira umuntu ige bigana biyo science kusi ebimanyerero biri kumenga bono kanse ya tora na rwali rorobere rwane rwali bintu mbiro ramanyerane uturengo se oiguri birera moto gwati obukendu ekero riri kanse guchaka turi gutwara science yechu egento kende kirakoe uri omanyenga kwa rwalire no gutwara ebibera ebintu mbiro tokoroka ebibera batiese gesongo ebikorokwa lymph nodes lakini ekigusie to ekibera no chiriri gose gwakiru onya no koboko gaenti gatiyu onya no kuguru okweguma eba so as a breast cancer ekero kwarorire ngorobere rwa kinire igo omaye gochiguye kuna ga chinti gatigi onyore ebibera mbiro ochiguye kuna igura aselire koigura gatiye bigoti nerire kumwina okune igonyore wasoire kubimbe bibera mbiro ne nero ni sign lakini ekero gocha guikera ogochaka no gwati gubono eyu kwanyithigire ya chira tambe otherwise osakoba tobe makini breast cancer ekere manyire mapema ige kurwari gumapema na ndo muntu wena na ndo menye yake mingi lakini osakonyeganya paka kaekere go kwa chi sign echake bono nga gusija gwatiri ose kwa bimogete byasoire koba bitari buya igo bono kwanyitire ya chira tanda igo bono ekebere kikego chinga kiyobokeru amete ibera mbire kere totebe kwa gochiru ekiara ege ko kanyarire bokendu bwa mbura yatule marago baiga kyama oso akugwatia mete ngo igoro borogete gusino no kumwe kokogoro nabo kebwike inekyo yaya ebibera bya breast cancer mbiri gugwati yaya igo bigukina bigukoroki umete gasi yebibera no okongusobo chafu kurwa so mubiri ine abari nabaskari bo mubiri bari nabaskari bo mubiri bagusangiririo buchafu bono ige gusigino nga binto mbiri buya aso mubiri binto mbira abikuna go circulate twasangereiri paka byatoyengeire byako isigino nga binto binte bichafu bira mubiri one bingi lakini mbiri kugwati nabo birega abuno kunaiga tori kuigubururu lakini no bire nabiro bikwanyora bigenderete gukine iseki ekyara mbigenderete gotema kuna kubwata cancer cells chiri lakini muna twai gukoruriri tangani okoibera kwabo kora SSPD eriguru bono bibere bimbiri konyara ko gusangirira bikore na kibono biko bimbere lakini mbiri kugwati binekebera keriyo ko umyage kugwatia ina ambiri gocha totebenga kiabo kendu yoka biroro onye byachire igo biroro biko mugasoro na kiro bokendu boro ibona ngakite iyo biko sirakurwa ya nobire to gwaka nonye gento tebenga amete abantu abange ekerekebera kyakorire nyorete magokoro igaga totebiringa bono korento gosene okwenda osambiririe kebera kiri obeke keburugo kwarugira rike gusamba obuki gosoboki mobega ribo gusamba kegima no ndi butararuriko obekere bintu bune bimbiri gokore kambiko bigo gokonya ya igo mwancho murigire kwa menga ekebera kende gyonsi asomobere ne eine kemanyenga obochafu bwechira asomobere ebone gente kiya to amanyenga ki bono ntori gochiko sambirira bibera biri mete abantu abange baguchi batenga ekene kebera anda ke buna kitari kwati kitari ko romando nsiga asense meyo ya kansa bona bande to kubasire to gosireri mete nonyene kere moto kwati otenga kanywa amacha amange kwanywa amacha amange omoto wenda litukuria ka gatatu nturamanya mboro ireki lakini bono na kiyo twara tebenga omonya gitari
ache atuikaransi atueresa mang'anaya tutige gwana teng'ati ekene ne getono tukiachire iga tiga togetige yaya eine njira ya mochi ase yende kokoera ogende nyagitari osomunya Kenya gitari ase njira ya bwangu origererigwe mbuya korigerera na kumanyanga yaya mbuyore gose otebi kumapema yaya ngaki no uborere mbole bete gotoro umubero ndo konyeke mapema ndoche Beatrice osoro akateba nga mama Purity egesicha kya morning from Bugirango ekona PMJ na airport Peter Atema Eric Momanyo Osoro Masai mwenyewe Kifaruson kijana wa mzungu Keri Esther Dolphin Nyabuto engineer Gideon Marube Super Susan Mirambo Mochia Lady Teresa amona abanda abange ndochinga aligita abantu abange kigima atenga basebore gusebabere as omoroberio honorable Peter Ongeri getate ataba kibarori komo hadi tamati asante sana naboigo abo Elza Van eria majidi kondusi amaino Elza Van ke yaotenga watching you live na aotenga na twanchite as monori bwabasae monori bwabasae bareta Walter Rioba auta korwa Embakasi Nairobi watching live Francis Onguso Mokaye Dorka and Brighton, good morning from Riyabe. Base with my beloved with wife Ruth Nico Ondani. With a producer gonya wote lakini tinda bwata again tante ebi. Okay, asante sana. Oine El Savan na utenga nwala somo omoroberi ongotenga asante sana sokenda kubwatia ensakia etola sense mo yobochenu kusogwa semi igoro yobochenu na lero igotukwanira igoro yendwari ya kansa yorobere eyo ikubwata abasubati nabo igo abasacha twaringa sense mo egibi manyererio na twatebi gungana onye ekero kore meki getiga yasuri gocha ase orobere kwa munyoka kwa tema kobole ngane yakiye iga yenererie iga ikero kora ngago se andake orobere rwa kunya gokina asenchire taringia atotenga bona ligwa ikire ya totenga bona libono ochagite gokina mubere otago orobere nchanere gokina rwati go rwa mwabonse tema kumunyoka ase enyagitari erio nyare kumanya ninkikire ase ibimanyereri ebiga ande watebiringa mabirira nyiga motuko gwati tari kansa ikintu kiragere ochake kotenga wosebano no koiwo umubiri utari buye iga yani munyanga nyango ichere giti ekere yachire ese stage ya advanced na ribono guchaka uchake konyora umubiri uchakire kogende chikiro chia ucheranire nse ugwati gubono gwasoa ikiagara kwerende yakinire yachakire gukuna chinavu chirose umubiri ubimbu buri bwagareire bwekaransire chinavu chinde bono no nyamanyi ngatari gutarabuya yagera wachaka kuyunga bono ngwati gundi robero rwabiri buru gusegwa ondo kira igo pakarwate karwa bari yote diote bono nari gucha kumuira nyagitari achigoteba narwari ondo kira wagenda iorobero rusengenjo ndwana komwati ndubwati yote ande lakini kanseli njagenderete kuna gutara aso mubiri wacha konyora umuntu kanseli yachire yakunire bakama ocha ama acha ichoira sama bono tari kunyara kwayana igange gento kya muimo kikuru nyumba igasuyu kwayana na ribona kara guchungusu ngangi kiagera tari kunyara kwayana umuntu cha gutokanga kumbe na arware torobere robero tari koroteba no munyagitari ochi gochaka como pima rija como examine onyora robere ndubwate kasuru kumba robero oro na rwa chagete obere na rwa miaka ebere obere na rwa miaka etatu bono na rwa chakire komoa chi symptom onde kwanyora igachi atengereti akeiga agakaze akabuneka asasini ni atabwenete ko kumubuna nyore fracture bono muntu ngiakwibuna ki no narenge asini no nare kubunekera kumbe kanse yamenyire yachire baka yarira mauga abeire week tari nguru bona kubuneka muna risako igona beko ripaka ikirego ekiwango kyo kubuna mauga gusigo kora chinguru cha mauga eba
utaramanya aya bono egento gigukoire nyagitari no kubuneka bono karo goika nyagitari riria abanyagitari bagochi kogwaka x-ray barore ng'aki obunegete ng'ana ari no bagukororera number 1 barore monto na bwata cancer abnormality nera asiriwa iugeri ndiri kawaida number 2 ekere bagogo examine bono kera murwaire kera ikire nyagitari ngokorerwa ari gento tokuroka head to toe examination goikopi muchi system chionse ndiri bono umunyagitari agogo kagua acha kurealize ng'ana orobere ndokorete ndubwato muchando abande bono ekere gwachakire kubachungusa iguru yorobere agwanza gugukani ng'anche borie gento kiandeta okoguru ng'aki naindo mang'ana yorobere acha bono mochi kung'ake ebicha yegekuba ebicha yegekuba ne yaki kiana okoguru kwandeta tarari komanyanga abanyagitari barorire kasura asa mauga aso mubero yibono yagera babwataniri diugandi bwate kasuru muntu nabwate obobimbu ase asorobere rwaye babwataniri ng'a ekasuru nerega yagera bataka kumanya zaidi ng'a ng'a yumbo ale kibono muchando yochire okay wakwanire iguro ya stage stage kiye omuntu bona stage kechi kachiko base cancer kwamanya kumanya bona yachire gete yiga bono nimba ntokumenya kanyagitari gose stage kiye gomonta stage kiye gochaka gocha kwamanya kumanya ng'inero cancer yamana ntubwata chi stage inye na kire stage ebwate ekworoki enjere ng'ayenga stage 1 stage 1 mpaka stage 4 so in stage 1 orobere gokonyora rubwate akagomitu akagomia agasini nabora agakune iguna ne enge pimple enge akamburoiga obugana yombu yakoromete okaombie stage 1 stage 1 bagoteba ng'a at stage 1 agantu karie kare less than 2 centimeters 0 2 centimeters up to 2 ekara kanene pika ko 2 centimeters ehinero stage 1 kago ika stage 2 bono kanene iri kagare irake no karari asorobere ari asigachakirite lakini gakinire karagire turuchi bintu biri twataba bikuna ko bikunya gochaso mobere bikunya ko bikoibora nandi bikunywa amanyinga sana kwanyoranga stage 2 bono kabeira kanena ake kubwa zikarenge iko kare more than 2 centimeters kare maybe 2 to 3 centimeters atiago abona no stage 2 stage 2 lakini kara kina mono bono kare tu ikire stage 3 stage 3 bono yabeire almost 5 centimeters na bere between 3 and 5 centimeters na inde kwatwarire ebibera ebibera bono byachire as stage 3 eyu gwachire stage 3 kare kwarorobere rwakinire ekegomikeri gyakinire na inde gwatwarire ebibera eyu ore stage 3 toko genda stage 4 stage 4 bona ekanseye yatambukire yarure gasorobere ekyaro matekere yaso ase ebibera ebi kurwa bungo soira se tara so mubiri bona bibere bya match nara kurwa se bibere bitukuruka lymph fluid fluid ile kurwa se bibere bi ngonye tariera sa manyinga yige bitali wetra sa manyinga egende na indonyore cancer cell inde ya kwamire ase liuga onyore cancer cell inde ya kwamire asa lia onyore inde ya kwamire ase oroima kwarorire bono in stage 4 cancer yarure gasorobere bono na inde yarorekanire aida ase liuga guserorekana ase oroima guserorekana ase ama guserorekana ase agwonsi arakatatu igo ibanyirukire ya stage 4 igo stage abantu bande nko confuse bali stage nogo kukwo omuntu bono marango konyora bagotanga atabe ku stage 4 ojugo seigo usokure ya stage 4 temine tinga igo bono gwaikira mweri bwo bugima bwabo stage 4 ego tworokinga mbware ki cancer yachira so mubiri
ngai yakunire gwetani aria ciachakirite na inde nkimo kikende yakunire nya yakunire kime kia utatiga kiria chakirite igo bono na ritugo goteba gwachire stage 4 lakini nabo komenya ko stage 4 omenye miaka emenge omuntu ndarumaega na stage 3 akwe atigo yo stage 4 igo igwete bono stage ngo determine ro gukugwo muntu ya yoteri ngo determine igora bo muntu agukwera ga stage 1 omuntu ngukwira ari no stage 2 stage 1 tari mono ikiagera mono ili tokonyeruka it's a curable stage osa konyorera stage 1 na 2 mapema na bwege ntokerige korusigwo gusora bere ruruongo rugurwensi omuntu abwene pi ikiagera turuchi nenke yari konyetera asarara na be kunyara kunguri gubuye ikiagera nenke na be kunguri gubuye omuntu agendere komenya na indi aribia lakini kero gwatachire stage 3 na 4 agubono ukogwera nogo kongwikiagera ya tambukirage igo stage 3 na 4 no nyare kongori woro bere rwao erinde tekenderera wasi nabo kuongoriwa orobere lakini tari asengenji yokogwenigwa ogokorerwe gintu tukuruka palliative palliative no kuongoriwa orobere rori egera tupunguse mbigendera kuibona lakini umanyete nobire na inde byasoira asomubire byatakire gutara igo ntuko bitanga gutatiga tuko bikanya toko bikanya eretieri byarenge kuibureru byakanyu yagera umuntu kwaba healthy na inde kwagendera n'ubugima bwa kawaida ama tukari nyasara wanchiro we moyo lakini teliko era pia kare tuli stage 3 ya teliko era okay asante kimo manchu morire weta sene Kendizi TV ndotenga yani ebiro bigasene gochara na mangana na mayakima obosemia obu yakigima asendoche abantu baganete gutuma amabolio amange kigima ndoche gaiga lakini rere tukora ndo mutimoko ngosomeri erimo tukwira na ntuchukwanira amange igoro ngaki tubwente gwetanga kanze yeteswaso omubire na anene na kino nyene serikali county ya Kisii ebegete meroberio yogokoene kinga abantu banyore bomanyi bwoisaine ase okomanya igoro yendwari ya cancer nabo igoto chikomanya ngaki cancer ya igere bacteria ose igere viral omete ntubwate amarira ya gocha ne bacteria na ya gocha ne virus sakwato na viruses igo mwanchu morigeria to basagosuka to basakogendale ndotenga divina from Bonchari ningependa kuuliza daktari before period zake breast sasa unahisi uchungu is it that normal abakongeki ningependa kuuliza daktari before periods breast sasa matiti yake huwa anakuwa na uchungu sana igo no mogose agotwara bururugete matukari ayo mutienyi ekera agendete akoigubururu sana se orobere rwaye ingiraneri nabo kwira neri aso bwango tugende umutimoko atokwira ntomaye ko kenda sense mediende sawa okoiguburura se chimbere diyo montari yange guchikorora periods is very normal ekiara eywe tokonyoroka premenstrual tension na kiro muntu nabwate njira kuigwa ase premenstrual tension ye abandi nabo baratigwo mutwe abandi bari muno enendange abandi baigwe barosete batwara no ina kabirira matukabire iga na inda aira nabe biya onde kwanyora agechiria gukoiraniri gusenaki ne chindobo so ebi bitoko biroka premenstrual tension asa kwerigereria akara akorire amatukari aye na indoro bere ruri rukwirana back to normal ndori gutwara uchungu na abandi robere ruri nkobimba borore zaidi ririenga kieria engakierio mutienyi orobere ruri nkobimba barore zaidi na inde rwatema ko ugura baisa koranga noro nenake lakini na inde buna gukora matukari ayaiga na inde ebimo byaye bikoirana back to normal so osakonyoranga wakorira matukaria lakini orabere rwao rogenderete ko boro nene na inde rwagenderere gukina ruri yune red flag ubwendete Komunikasa indikire lakini onye rogo koba bororo amatukari gakoera koirana kwa babia that is normal ichini hormones chigo korega asi na indichi balance okay igonde ngetinga divina kwa nyoreire richibu kurwa ase omonaso ito asense yu nerone ya cancer mwancho molira tukumenyeka asense meri yo motimoko eri turasiba nonya na machi turasonora se chiduka torena ari ara asense yu ya madukani tete kogenda to kuirana
amangana mange tugochikurigereria ng'aki no yana tugatema gwetanga ase endware yiga nabo igo ng'aki tugochiko kumanya abantu kose serikali county ya Kisii merobere kibabegete buna nyagitari ene yi county koene kinga abantu banyori bumanyi boisaine koigwa abwatangani na ng'aki abantu abande bagochi bakagera ng'a endwari ya kansa noko uramerwa ose na oboroge ajwa nsinto chikumanya kera turanire kurwa asomoti moko omoke. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abubanchire ni kiumbegia NTSA bagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na bugwakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusi Dulex building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Na kinje no ndenza ki ulitimpi metega ti bwa seina oro joyo ga kongira ni ga bantu ba seina ngi hara korera Kwaligirie obubwenia asumu chandu bugurwire obere kugukwiranirira bono Eva Health Multidynamic Hub ni company y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwira mange amariogo ayo niga kubwenia amarwire buna oburwire bw'sukari arthritis ulcers asthma amarwire ya komenta baga chinguru chubo sacha ayugusibya bangina enchera y'urwiburo ayakubwenia oburwire bwa sickle cell anemia ayugutanko oburwire bwa kansa boigo oburwire bwa prostate asabagaka samalita nguru Duncan Marita Murias gonde omulisia we kanisa ya Tonga SDA Church kalina iwete Eva Health ya chire ase Kisii igona atendije clinic yabo abosongo as family bank kanga malioga pressure na yesukali alafu nayo ulcers malioga kana tumiete na ona tumiete mwata ni 3 months bona onde chinguru bona bango kolega siane in the normal na dental korosa Koro Helen Mura na chitega se clinic Eva Health ga bosongo ngaira mariogo ari abira gokonya mama nkuru January rwarete stage 4 cancer ye cervix igasobono iga obwenire buya igotogotoka ase amagacho family bank second floor room number 07A. Karibu sana Eva Health Multidynamic Kisii branch, sound health as part of financial freedom. Gusi Urban Blast omugaso obona turiguchie koba buna butambe Science niyende
oyo no science yenende nigonde imeagusi urban blaze #ekebemberi yali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi make sure kwa watch the show korkunga gusi urban blaze ogotoka nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru chabasai mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga Faith Star yote wagagunga jirani asomurobere ogusi urban blaze #yasemitandao yonse #ekebemberi nyoro moroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliagendreta simitandao chingeru chija aliakorekanire elio kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio imeyandizi TV gusi urban blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mano kigimo mwancho morigeri abo igetaseni kyandizi TV asoko genda gotengera omorobero bwensakya imeyandizi TV nabo bwansu bw'umugusi litukoneria Jumaine nari tukoria rero tukwanira igoro yobo chenu nanene kigima abuna butambe no maetenga igoro yobo chenu igose afya ase studio yaitoni gotuwo twatwara munyagitari oli bwensemeri ende kurukanira Dr. Omayo oyo kurukanira habo bw'umunyagitari bw'MT Shamba lakini boni garero ego togo kwanira useto kwanira yo bwa cancer ase tubwate munyagitari to omogani ochire ase studio enere na se kurukanira Josephine Ongeri kuri nyagitari na ya Kisi Teaching and Referral Hospital asibona abaireka gotwerera igoro yendwari ya cancer yorobere ejubo igo kwigure koria abasacha boigo nase abasubati twakwanira igoro ekiyekogera osike gosegeta nabo igo ebimanyererio nabo igo ayanda amange twagambire igoro yechi stage nabo nte tokenda asenseme yende atweresere ngaki umete abantu ngaki cancer yiga nabo monte iratambukire nabo iratambukire koru unatuika nstenga tukwane gonyole ya tira sembeo nabo ranyole kikira nona sa machime tiga atwerere atumanyinga ki cancer yige bacteria osere virus mbe muno moralia cancer tiri kwambokera ebintu bire bacteria gose bire viral igo bigotambokera kurwa so muntu oyomo gukia so muntu ndi lakini cancer tiri kwambokera cancer kiro muntu agutware yaye yari ngo mubiro imikyara natieka gotebanga egento gikoreta cancer ye igo konyoranga cells chiri asiata ya berta abnormal ya bwenete gukwa tegenderera kukina iga escape bijunju gombire biraso mubiri ekere cell ya abnormal ya ikira se gicunju geke ebwenete gicunju geke kenye siekerete tambuka guchimuina bone tokanga bahati mbaya esalia yamo yebachire yatambukire yatokire muina none gocha gotoka muina yakire myaka emenge yacha yaika yanyore bintu biri twateba bigotobeka asoboreba ngenda eka mukyanyisige yaso akuiburana igo ese yao yarenge ime yao tali yaru aso omuntu te gotambuka no enkoru aso mogaka guchi aso mongina muna HIV gotambukira kero omuntu gabwate ese yaye yabeta abnormal igo ikenga kiyaye chake ukina somobiri okay that's why konyora no nyine ase family rinde omongina no mogaka barwarete cancer bandi barware cancer yemo bandi barware uyo karwarete gusine yorobere uyu ndina ya mauga usi ya manyinga ibona okay nabo igo omwantu murigende kutuma SMS yao wetira sinambira screen yao nabo igo nabo wasense medi yo mtandao asotunya buna Ndizi TV News digital sense ya Facebook inyari kobeke comment yao nabo sina ibori rinde ryo nsura nyari gotwara kolengana ne gose igoro yo borere bwendwari ya cancer yorobere nabo igo asense medi ya YouTube tobwati buna Ndizi TV News ilo nyari kwemanya mange nabo igo wasomia amange
Ntoso asensemo oyende ngubori swali rinde igoro yegeka ngwatwerera igoro ye stage gocha stage chiga ni miaka ose na matuko sine chigi kema itena bora tenga ki inde stage 1 anyore gose kale gose ne litukerimo rindo mo nchumo ligeria amanya ki kira litu kombante ko eri kira limbo ngaki ngokora nkiro motienye ngwante mo etena bo monto ko tenga ki motienye yega ekaba stage 1 motienye kabere ekaba stage 2 ngaki ngika kige ko irase enseme ya cancer ekera cancer no buri boko buri bwango sana gutara so mubiri ngika kigo geko genda se ensemeye mbiya mama egeka igoge kubwati no bunyamasi bwo mubiri bwo muntu onyora obunyamasi bwawo burense ige ekogenda stage ekibwango ekyagera mubiri tori nguru bwokurwana basikari mbayiyo abasikari bawo bari weak bari bitenge bikurwana na cells each bona ekikuminyoka kerase kyagera njiri konyara butangu na basikari bari bawo kyagera barensi na mono abantu naba okonyora babwate nabono totebe umuntu bwate urwarete HIV ogo sarara kwae wa kansa kuri bwango mono umuntu kero kendo bwate nonye n'uburwire bw'isukari ubunyamasi bwaitu ntumaitenga kero tubwata amarwaire munayu ambo ubunyamasi bwaitu burense so abantu bunabo gokonyoranga ige kuminyoka bwango to komorengani n'umuntu utana kurwara burwire bondi pi ubunyamasi bwaye bakorete ki buri buya ibona yo ko develop ubunyamasi ubo wikaturagire buya uragere buya egera umubiro wawe buya ube chinguru cyukurwana no burwe ndori kubeka stage nga stage 1 yeko ire metienye bere stage 2 ire umwaka oyamo gose stage 1 ire umwaka stage 2 ire metienye 5 stage 3 chikwire metienye bere stage 4 gende amatuka 5 uko ige kubwati no mubiri bw'umuntu naki ore chinguru chingana kuruhana no mubisoyo ukiraso mubiri iko nabo omuntu akumenyana endware yiga asimiaka kiraso mubiroye kolengana na kie obunyamasi bwaye buri yes omuntu ngo twarare breast cancer ekera gochanya gitari aiche bano tatabe gusina liare stage 2 ose stage 3 omana go taingora beruru rwane rwabimbire ge myaka 3 yaherire kwana ibo muntu uyo banyamasi bwaye buya bwarenge onyora atebera riria roche ekasoro uyo no muntu urenge kubwana nainde amenye myaka mingi okay omwanchu murenda ngi kwamanyire ngabono egeka nkorengana no bunyamasi bwawo nabora nyore ko gosi yako bwatire rero konyo bunyamasi bwawo borense nabe kunyara kogenda anjiri gose gusarara bwango ekyagera turi konya ose yani inguru nchiyo chikurwania chisaine chikurwania endwari giga ya cancer nabo igobono to cha sensemiri ya diagnosis nakyo monta kurigiria cancer giga nonyana kera ase enkano no ekera ogokuna kori kworobere ngaki monta kwante gukuna niga ko gukuna tu maitira bogukuna iga bunora kunesime yo kuneiga nakyo gokora abande inko igo bagotenga osingana okogonka ngaki nchira kyo oko diagnosis so kurigiria ensemeyo memo aso diagnose cancer ntubwate chinchira ange inye cho diagnose cancer enjere ntangani neitokoroka self breast examination eyo kiro munda bwena te kona gwe bata orabere ruaye iga una go checkinga kigomin kira chororo kwarori neyo atoko encourage abantu bonsi abangina nabagaka lakini asabangina igo to gutaka bakore gasi eyo nyuma ya matuka 5 gose wiki yemo ko bakorera matuka ari abo yo mutinyi bakorera guchirucho mutinyi oyo ambo gukora matuka 5 iga gwika 7 uchaka gwikyara ntu ateba riringa kera baya babere irangina matuka ari abo chimbere ngo twara chire chito etafauti ge bona asa guchaka gweche kinga kieri na bara igwe bigomi bitaisho ekyara robere ndu atwarete changes chia matuka so ako umubere chingaki nyuma ya matuka 5 gakorire guchiruche achake kubatorobere akobeka okwachire oyo ndigerere tiarigireri okobeka orobe okoba kokoiga
kwa batoro bere rwa ugochakira kurugura kwa rubata iga ngora ne biara biao kwa tara iga kwa tara ngora paka gwakora iga paka wacha kuira na asi wachakirite kwa mana gocha sengongero gatia naro kwa bata ne biara biao ebiara ukobeka iga kwa batiraga ebiara aya gogokoroku na indo beke noko na akoro kuokorebo uchakire igura na rogendo ucha gukurira asi wachakira kwamana gukurira ni chintigati gwikunanga bibera biachira kebera kere ande ayunara tokoroka self breast examination kora igwa kagomi oyunga na machiko igubona gantu ukominyokanya gitari munyagitari nera agokorere examination egera kwene keringa agantu nkoiwa bono tokogenda na indibucio so ekere bono twarura self breast examination kwamana kogenda ase omunyagitari bono gokorere gento tokoroka clinical breast examination ekibono keri uchi gokorera n'omunyagitari ekere gwekorere tae bweka gusina bora ekorere na inde nutaigu kegomi na ndo choimo keri tukeri motebenga rero ntegete omunyagitari nera endara nkuna na bora nyore ngweku ne bintu biroti tiwa kera not an expert na bokuimoka guchinyagitari tari orwarete ukuimoka nga rero nacha monkorere screening nkorere screening yechimbera aranga basubati baita abangi baguchi bagenda bakoreru cervical screening akogenda otebanje ntegete mundigireri eyoro ibiruyuka lakini nere buya diriko kwagenda gwasoaburira koreru bionsi okoreru yechimbera okoreru ne eyoro iburu inero tokoroka clinical breast examination ntobwate method ende tokoroka breast ultrasound asebono ugotumwa ogende gokorerwa scan yorobere scan yorobere na bira nyare gotworo kingaki ubimbo buri twarora inkikiarenge negetono kiari gose umusubati uyo arenge kogonkia amabere na mwana tagongeta mabere buyakore ndiruma eta mabere agocha mabere ari nabara ocherera na kungainuka gikwarwari ande agwati sana gose akoreto bo bimbegete so scan iri na bego toyene keria totenga yaya aya na mabere umwana atari kogonga kore na arakorereki iranirega tubwati shida ntubwate gendo kende tokoroke mammogram mammogram yaro nere ebogo detect na bego ekonyoraga aga cancer na onyandirikara sinini pi ekiara kiamigeta igwete that's why tokonyetumia for screening ekiara na bere kunyara kurigerera mapema even so ekere wachire abo nabo ego gotebinga narorira gantu nkarasigete gatarikaya so na tatige mammogram ne gutumika asa abantu bari emiaka 35 40 buchigoro inse ye miaka eyu na ultrasound yorakorerwa abana bakingonyora bari cancer riswali rya bwangu abana abake emyaka yemeke emyaka 20s otutebe no nyengo chakira 10 gochiko ata 18 the lowest na arorire ne miaka ya 17 years below that intura tindaro kesi yanyu ondororire ande lakini nje personal tindaro kesi kere below 17 years ati ngochake 17 however obo tukibora bwe bomanyete nga ngochake miaka 40 uchigoro no tobwate risk ya cancer but these days I think esengencho ama tukaya twaragi ebintu byachenchire twayani usini chimba twayani chimba kuna kwayano uchafugura bwa twarire chi tugosimeka chindagira chibwate chikemiko chuka yes bono lero emyakeria yo kurwara yagiranire se kuna gokea okay nabo igo tutaragenda atambe turasenseme ya diagnosis mbale bago kwanira igoro yokogonka orobere ngencheremo yo kumenga muntu yo guso yo gokiani ne mbumaine kiburi asensemeyo mbuya mono ansemeyo naro chamangana yo gutaru mutandao sana lakini tindanyora butu kibwa ene kiria mangana yunga ne kimaenari lakini abantu kunya gotaya barenga okogonka rinde gutumika as a preventive measure nabonka giretenga nkorerende nabora nyamba bwate fununu ngaki kyagera kogonka kuri ngo stimulate kore hormones chi hormone chiri chia balance ayagera umuntu taza konyora breast cancer baga yari ngo chiare ngo koba dormant okay nande asenseme ya diagnosis turasko chimotu
Omonto mungao koru toti aye go sibono wo maybe kwerigereiri gwekunire kwaigure nga tinde kende gose na igura gatono. Omonto mungao na gukune akoerese gosita ko ibuno kwaigwa. Nkonyarikanere nabo ore kuno tebe no igwete kigumi. Omonto otari munyagitari uyo otari munyagitari to komotegemea mono ikiara tari expert nabo okoigu kwebyara buya ikura mungaine igo kare gwe koreira ebwe konya to igwete kende gusenya kwaigwa gandu kwa kagiranga kasuru nero tiga kogenda asile imaniende nyoka gochinya gitari genda sumunya gitari ore expert kiara ntotureini na kitogo togo cheki nero rako ene karinga gintu kwaune kemaene gusinkeyo. Okay iko mwancho muri bari kuboria ari buri kurunga onga bari asenywa monga omugako na okune anyare kumanya nga yene kansa gosekere kwa kunira kwaigure gitono no chere ase omugako erindo agokune na eneki ya kwaigure nga ayer bwe ko kune go kwigwe gitono nkeroro munyoka asinye gitari gose munyoka asinye gitari onyare kurigererirwa omwanchu muri gitete tukwenda sensemo oyende inga eyuyo gwitanga nekyo ore itange kura sindware ya kansa mbiya mono sana. Kansa no burwire bo gutuita butabwene ti gutuita ekiara ntubwate chinjira chinyinge tulitange kurwororo egere ntuchu kurwara. Number 1 ntwanyore gintu kemo gego tubeka sobureba no obesity. So elio tuetange kurwa obesity woika to ba bantu tuli active to kore exercise to onyamugundo orogenda mugundo karatara tiga kunya gutarira chigari chioka ne chipigipigi kara kore exercise kyo gutara na maguregere ugira murunyite tuli ebitinya biri igo manage chikiro chiago oyo avoid obesity igo nabo konyaranga kwale rusiri asobore bobo abomo egento kende ntwanyora ng'okonywa amarua ngo changia kuri nakoro kututigana na mang'ana ya marua egere twetange kurwase okonywa amaru na intu nabo konyora twirusiria sobori bobo egento kende twanyora endagira chindagira tukuri twanyora ng'ankuri tora maguta mange twanyora nga twachire busongo tore Afrika rero ntugatagitindagire iki chia mugondo mono ngo tutete kuri tindagira kiti chimenyete chifriji ime chibekire chikemiko chipreservative chinyinge chindagira chiemekebe chiri chiemekebe yani nga igobana nari na inche ngororunga am civilized lakini ntuma etinga bidine binde bibeto kunyakuria kubwa unkyo manyete kare utafiti ego tebanga ase amangana breast cancer kare bago kokora comparison abantu abarabu abasongo na aba Africa abantu abarabu abakurie gukansa abange kubwa aba Africa asengenjo yati asengenjo yechindagera chiri cheito emebere yaite narete kuri so tosako toirane tochaka kuri chindagera chiri cheito chikuru mugondo natural foods tori chinyinge omaeto banyamasi bwito gobogukina okonyora abasikali baraso umubiri baisaine bakorwana n'ebintu ebi babimanya mapeme kare byakire barwanirira umubiri yagera twetanga kurwa asi amarwiraye chikemiko twarire chinyinge kyaira rero kororanga rero nonya nemboga na berange kwama mugondo utasiaritidio utabege cyugoyo twarire chinyanye to korenter mugondo echiro na matunda byage twa mariogo 2 days ago the third day no bire echiro na inde bono twa makogenda kero kende tubwata haraka ntubwatisa cyo sibe na matunda ya buya tumanya kuri no ne chinyanye iki kwanyoranga twarire chikemiko chiri chire moyo ebi byaendera kono kutara so mubire byana kuhira niyo banyamasi bwitose yagera chisel chiri cyakonyora chiribaga cyatosoanana cyaswa gukina na kuibura na bwango igento kende ntwanyoranga family history nerororo ekara family history erororo mune ya moye kosi ya breast cancer bwati urureri kana kuburia se family ya ngaki urureri ororwaito nde ona kurwara breast cancer gokonyora umuntu narorwarete kabe macho chaka kuna kugenda kwana go check guchimbere chiao erinde in case
echa gutokanga nayo kware goja kugwirwa soro redio runa indo gutwara breast cancer etoke chinga kire mapema unyare konyora okugwenda na abana abaiseke abana abaiseke nguchaka bare kutumia family planning mapema ngara ntwanyora eyune yemo yabo ugo chaka chinta amario garia family planning yabwata hormones mapema in life akara kutumia for so long amatuka matambi ngochiori kwa basubure babukurwara igo ngabana baita banyaruka mbae obo burito lakini bebe beretera maruirande tiga betange mpaka chinga kichirichira ike chire chindunge cyoko bangoro iboro ekare ryoge riri kuronga family planning method bono mwana yebwe sukuru family kyabwata ko plan igo betange kurwa so gochaka kuna kuiba maryoga ya nagokoro umurubiri boro iboro ekero baraba kemia kemeke yabete libachi ko yatumie miaka emenga chiko babeka sore ba. Okay, asante kigima omwanchu muri metinga ebiro ebigase nego charara kigima ngosaba nganere producer oito Joshua anyale comment no deka ibere gedi nyale kuburirya no na maburio ndoche amashabiki kigima abarigeria bakubore ngaki inchele inikorumagenche nkubori omonyagitari omokungori murito nanyale kumanya ebigomye ebyo nainde enyale kane nabwate arusiwe nainde kabwate pressure Bia mono. Omokungori murito ekere bigomi biri bigocha na bakomanya na atebanga ekegomi kioro bere rugukina sengenjo ya maybe oborito nekegomi gya cancer ebire tofauti na ando mongino yo bwieka na bako igwe tofauti bakagotebinga egento ngera getari kawaida so ekera anyorire ngana bwate kegomi ekyo igakogenda bakasaba nyagitari nebo bwate pressure iyo igakogenda bakasaba nyagitari ntubwata abanyagitari chi expert egere bamocheki pressure yaye ngayeberete ngaki oborito bwaye metinyirenga buri mbamaete buna bago prioritize barorenga aho bakumutigara agonki bamana kumurusie kugomikeria gose ngakibagokora abanyagitari mbamanyete ngakibara mwando egente kenene ekera arorire igo taikaransa nyumba aminyoke bakanyagitari obokonyi mbora konyororo Okay, mwachu muri betasene Ikandizi TV nabo bwansu bo mabusi nducenga ebiro bya tonyorire kigima atote yo mugenete ngambo ya mona sogo tutalira as studio gaiga ngaleti ARSR aba na inchi gose abamenye iboro ngorwa gusinyamira mone chise cyonse kitwetana ine ngake serikali ye county ya Kisi asenchera yabwango ikagenda cenga ebiro bya etaniri ngaki serikali konti kisebegete emero byo ko semi abantu igoro ye cancer gose yedwali ye cancer yorobere ndiye mono serikali yaito nebegete mikakati kyara bana bono ntwatwara ne kurende magina ntwatwara screening program magina chiwiki angibere chiaitire na bono igo mutienyi uyu igo togendete kuna gusigita asa mangana buna bona ya rero nkari studio ga nunde na kare studio ndi nero gukwanira mangana ayu chi studio aho asa abantu baito bakoigwa mangana ayu tokuna kubasigita nga genda mu check we uburwiri bwa breast cancer yitokuruka nga clinical breast examination kiro muntu agenda nyagitari umutinyo yo apimwe nyagitari ende yonsi iri yange naye nabogo korerwa that breast examination elinde kare umunyagitari aratoke ngo ororire kasoro bono nagwa advising natura sound yago gutuma gose mammogram yago gutuma igo nk'abantu baito nagari ase nyagitari yaito ya Kisi teaching nkoena na tolerate health talk kera rituko nkukwanira tura abantu ba minto bari ba chirororo baretira barweire amona barweire ekyara abantu bandu maite bago kaganga ndarware tintara igoro bere ruburu nkingu chikona kuruberera ini so ngona kubaini courage torenga ayamuna gwacha kware to murweire na ayete irari bageri bagana ndo kwira na guchiko chikuruberio chigoja irari bageri ugwikanya gitari na yegenda ase uranyare gupimwa achimbere chiao asengenjo turaso mutinyo yo irinde tunyare kumamanya mapema. Okay, asante kimwe mwanchu muri yawe tasene Ikandizi TV ndenge buna twesomera kigima naba buna tebire genda sigenya gitari ya Kisi onyari kurigererwa
musenya gitari ende yo wanja kwao unyari kurigererigwa umanyi we ng'aki ore ng'aki afya o sinaki asensemo ya cancer yorobere na kimbwetangete no erendete kegima igo mwancho morigeria abono ndochinga ko bayebiro ndete aro ingana ya yo mwerio goche asabarigeria bitaseni Candis TV ngaki to gukorera asenseme ga yo bochenu mbiya mono igo ntagete gukora ngotebanga abantu abange bamaitenga kero muntu arwarire kanso yukuri abandi bamana gotebanga ngitogusarira chibesa kuna kumuirira nyagitari abantu baminto kansa nkugwenekere ekerimanyire mapema igo tigatokora umukia bwoko na gochekigwa erinde tumanyu mapema ekere twarwarire tokonywe togenderere komenya ase bari barwarire ekiagero mutinyi oyo nkunyura tora abantu bari barwarire bagwenire nkunyura tora abaminto bakweta asengenje ya breast cancer nkunyura tore bari babwiro borweiro na bari bagenderete amariogo ase bari barwarete bagenderete igo tokuba omoyo nandi tokubori ne family kiri kibwata abantu baitu barwarete borweiro imorosa abantu abambatagete moral support imbatagete family support bakonye basegete omoyo erinde tebanga stress moko wa nere kubaita kanse tarabaita na ba minto baria barwarire bagwenire igo tokubasegeta besokie erinde kere besokiri batebe nganje na arwara na bwenire egera abantu baito bari bakagerete nga kansa teri kubwena barora abarwa abaiteirago abantu bari bakagete nga kansa no borogi goikagenda obunyanabi bamanye nga yaya kansa kukwarwarire nyegitari okugenda erinde tosegeta ekyaro korana no HIV egendo kyagerera abantu ba HIV bakomenya amatuka amangi no go accept abantu besogeti bakachaka oteba nje na arwara nje ninkonyunda amaryo mabunandi bia ekagereka abantu motisha bagasoa gwesoki bakagenda bakeregister abange so na breast cancer ekero turatwara abantu baminto besogeti abange bari baeteire safari eye babwenire inko abara abandi bakorwara bono bagenderete safari eye baba omoyo baonde bwo baete kuchikupimwa moyo agenda apimwa amanyikane mapema eginde nera nyora mariogo erinde turusie birangara biringa moyo garogiri mbiyamo asante kingo mwancho morigeria aigando chingano to kolera igoro yengana ya lero igo yoburire ogwendwari ya cancer yerobere asendo chino nyerisha biki ireita ko bolinga Gladys araga ni okwanire igoro ya cancer yoro iboro korende ayoni go bono to kubanga nande endi tuchukolenta nande munyagitari ito ende anyale go kwanira senseme ikase yoro iboro korende ayanda mange nkomanyole asenseme iri ya komenyoku ya kebocheru no yominto Evelyn Osero asenseme jinaro kwa ikamoro bido yange kwanyorigeria eri kwanyora kuimanya amanga ikano nkopitoro morowe ensa kyasi tukoria lero genda kubatia mero bido ya Ndizi TV edeteria na Dorcas Kemuma twara obuligerio ya ime ya Ndizi TV na bwo bwansu obwo mogusi